عليكم نتلاقاو اليوم باش نديرو هاد البيتزا ترك. On se retrouve aujourd'hui pour faire ces pizzas turques. On commence par la garniture. غنبداو بالحشوة. Vous allez prendre une poêle et vous allez mettre de l'huile d'olive. Une fois qu'elle est chaude, vous rajoutez des oignons, du persil et de la coriandre. غتاخدو مقلة غديرو فيها زيت العود سخون. ملي كتسخن كتزيدو عليها بصلة، شويه ديال القزبور وشويه ديال المعدنوس، وكتخلطوا وكتخليو حتى طيبوا بواحد شويه. Vous mélangez et vous laissez jusqu'à que vos oignons deviennent translucides. ملي البصله ديالكم كطيب كتجي وتزيدوا عليها الكفته. Quand vos oignons deviennent translucides, vous venez y ajouter votre viande hachée. Vous pouvez faire n'importe quelle garniture. Vous pouvez faire une garniture avec du blanc de poulet. Voilà, ces pizzas et c'est à votre guise. تقدروا ديروا هاد لي بيتزا باللي كان عندكم. تقدروا ديروا الدجاج، تقدروا ديروا الخضره، تقدروا ديروا غير الفرماج نتوما والقرنه ديالكم. وكتجيو ديروا العطريه ديالكم. انا درت شويه ديال الملح، شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون، درت شويه ديال الكوري. Vous venez mettre vos épices. J'ai mis du sel, du poivre, du curry, du curcuma, du cumin et j'ai mis un peu d'épices chili. وتقدروا ديروا شويه ديال السودانيه. انا درت شويه باش يجي شويه حار، ماشي ضروري، تقدروا نتوما والذوق ديالكم. صافي كديروا هاد العطريه هادي وكتخليو الكفته ديالكم طيب. Quand vous avez mis vos épices, vous laissez votre viande hachée cuire. مني الكفته ديالكم كتكون طيبه كتجيو. انا زدت الفلفله، درت فلفله حمراء والخضراء والصفراء. Vous venez ensuite ajouter vos poivrons. J'ai mis des poivrons jaunes, rouges et verts. Et vous venez cuire. C'est des poivrons congelés que j'ai mis. انا درت الفلفله كونجليه، شريتها بحال هكاك. تقدروا ديروا الا كانت عندكم في الثلاجه، تقدروا ديروا بحال ديروها طريه، تقدروا ديروها كونجلي نتوما ولي عندكم في الثلاجه. صافي تبقاو غاديين جايين بها وشويه حتى كتبان لكم الفلفله ديالكم طابت. ملي كتبان لكم طابت كتجيو تزيدوا كشطه طريه. Une fois que vous voyez que vos poivrons sont cuits, vous venez y ajouter de la crème liquide pour que votre pizza ne soit pas trop sec. كنزيد هاد الكشطه طريه باش البيتزا ما كتجيش ناشفه بزاف. وتقدروا تزيدوا الكوري. انا زدت الكوري حيت عزيز عليا انايا الكوري بزاف، يعني زدت الكوري ودرت لا كريم.
ومني كديروا لا كريم كتخليوه يطيب شويه وكتطفيوه عليه وكتخليه تبرد كديري العجينه ديالك. Une fois que vous avez mis votre crème, vous laissez mijoter un peu, vous éteignez et vous laissez refroidir et vous passez à la pâte. غندوزو العجينه ديالنا، خاصنا دقيق، شويه ديال الخميره ناشفه، كديروا شويه ديال الملحه، شويه ديال السكر، بيضه، زيت العود ودانون مسوس، وكتجيو تخلطوا هذاك الشيء مع الماء دافي. غندير لكم المكونات في صندوق الوصف. Dans le bol de votre robot, vous mettez la farine, de la levure sèche, du sucre, de l'huile d'olive, un œuf, un yaourt nature, du sel et vous mélangez le tout avec de l'eau tiède. Je vous mets tous les ingrédients en barre d'infos. وكتجيو تخلطوا الخليط ديالكم، كتزيدوا بشويه بشويه الماء دافي ديالكم. خاص العجينات ديالكم تجمع وما تبقاش لاصقه في الجناب. Et vous venez mélanger votre pâte. Vous venez y ajouter petit à petit votre eau. Il faut que votre pâte se décolle des parois du bol. كتشوفوا العجينه ديالي ما بقاش لاصقه في الجناب، غنجي غنحبس الضراب ديالي. Comme vous voyez, ma pâte ne se décolle des parois du bol, donc je viens arrêter mon robot. Je vais vous montrer comment la pâte doit être. غنوري لكم العجينه كيفاش خاصها تكون، كتلصق شويه الفليدين وكتكون خفيفه. Elle colle un peu aux mains, elle est un peu collante, voilà. Et elle est souple. Elle est pas dure, elle est pas molle, elle est souple. Et vous venez la mettre dans votre bol, vous venez la recouvrir et vous la laissez gonfler. كتجيو كديروها في الزلافه، كتغطيوها وكتخليوها تخمر. من بعد ملي تخمر العجينه ديالكم كتجيبوا كتحيدوا منها لي غاز اللي فيها، كديروا ليها بحال هكاك باش تخفف. Au bout, une fois que votre pâte aura bien gonflé, vous venez dégazer votre pâte, vous l'enlevez du bol et vous venez former des petites boules. كتجيو كتحيدوها من الزلافه ديالكم وكتجيو ديروا كويرات. ولكن قبل ما ندوزو العجينه ديالنا غتاخدوا الزلافه غديروا فيها زيت العود وغديروا فيها شويه ديال الثومه بودره. Vous allez prendre un bol, vous allez mettre de l'huile d'olive et de l'ail semoule et vous laissez de côté. كتخلطوها وكتخليوها في جنب، غنحتاجوها من بعد. غنرجعوا العجينه ديالنا، كتاخدوها وكديروا ليها كويرات على حساب، ديروا كويرات كبار ولا صغار على حساب. Vous venez, vous faites des boules, vous faites soit des boules, des grandes boules, soit des petites. C'est à votre guise. Voilà, ça dépend si vous voulez faire des grandes pizzas ou des petites. Et ensuite, vous venez fariner votre plan de travail et votre rouleau pâtissier et vous venez étaler votre pâte dans la longueur. من بعد كتجيو كديروا الفرينه في اللاطه ديالكم ولا البلاصه اللي غتخدموا فيها العجينه ديالكم
وكديروا ليها بحال هكا على الطول، كتخدموها على الطول ديالها. فوالا ديروا الفرينه مزيان حتى كتلصق الفرينه كتلصق. ديما على الطول، وتقدروا ديروا الجناب ديالها شويه باش وراك شويه ماشي بزاف. انايا هذه درتها بزاف، فوالا من بعد غتبان ليا بلي خدمتها بزاف. فوالا ولكن نتوما ما ديروش نفس الغلط، ديما خدموا العجينه ديالكم على الطول. vous faites toujours, vous travaillez toujours votre pâte dans la longueur. Voilà, moi celle-là je l'ai trop étalée sur les côtés, du coup quand je vous montrerai, vous allez voir la pâte la garniture ne va pas rester au centre. Voilà, vous travaillez tout le temps votre pâte dans la longueur. Donc je prends ma plaque remplie avec du papier cuisson, je viens de déposer ma pâte. Je vais vous montrer une deuxième. غنجي نوري لكم واحدة أخرى. من بعد كتاخدوا هذيك الزلافه اللي درنا فيها زيت العود والثومه وكتجي تدهنوا بها العجينه ديالكم. Ensuite vous prenez le bol où on a mis l'huile d'olive et l'ail semoule et vous venez badigeonner votre pâte. C'est ça qui va faire en sorte que la pâte sera toujours moelleuse. Et vous venez mettre de la mozzarella. وكتجي وديروا الوسط الموتزاريلا. ومن بعد كتجيو تاخدوا الحشوه ديالكم وكديروها الوسط. Et vous prenez votre garniture et vous venez la mettre dans le centre et vous venez rabattre les côtés. Prenez garde à bien serrer les angles, voilà, le bout. Voilà, vous faites bien attention de bien les fermer, sinon ça risque de s'ouvrir à la cuisson. ملي طويو العجينه ديالكم ردوا البال تسدوا مزيان الجناب حيت يقدر ملي تديروه في الفران يتحل لكم. صافي ملي كتسدوا العجينه ديالكم كتجيو تزيدوا عليها الموتزاريلا من فوق وتعاود تاخذوا زيت العود والثومه اللي درنا وكتجيو تدهنوا الجناب ديال هاد لا بيتزا. Vous venez ensuite mettre de la mozzarella et vous reprenez votre huile et ail et vous venez badigeonner comme ceci les côtés de votre pizza. Voilà, et je fais exactement la même chose pour toutes les autres boules. وكندير نفس الحاجه نفس الطريقه لكاع الكرات ديالي. ومني كتسالوا كاع العجينه ديالكم كتجيو تخشيو في الفران على 180 درجه لمده 20 دقيقه. Vous venez enfourner ensuite à 180 degrés pour 20 minutes. Voilà ce que vous devez obtenir à la sortie. Comme je vous ai dit, prenez garde à bien refermer vos pizzas, sinon ça risque de s'ouvrir. هانتوما علاش خاصكم توصلوا كيف قلت لكم ردوا البال تدوا مزيان الجناب ديالكم حيت يقدر يتحل لكم بحال هكاك. كنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم. عاونوني بلي لايك، بارطاجيو لا فيديو
وما تنساوش ديروا لي abonner. J'espère que cette recette vous a plu. Laissez-moi des pouces, partagez la vidéo autour de vous. Bon appétit à vous. Salam alaikum.